Yes, jump. Jump, jump. Yes, good. Thank you. Jump again. Thank you. Jump again. Come on, yes, my boy. You are a great boy. Very good boy. One more, buddy. Come on, bro. Show us more jump. Yes. Yes. Good morning. नै दा फुंनि 6 बाजिबाय दिनै डलफिन नायनो नागिरदों जोङो स्टार्ट खालामसिगोन जोंनि जार्निखौ आंजों दङ साथाम टुरिस्ट बिसोरो इंलेन्डनिफ्राय बटखौ स्टार्ट खालामबाय गोजांदो सिसो जोमनांबाय नै गस्लाया गैलाना लबियाव होदों लन्ड्रियाव माने स्लिभलेससो गाननाय ना गोजांनाय मोनदों नावा स्पिड खालामथारो नावजों नाव बुंजोब्बाय नै नावफ्रा फैदेरगासिनो गुबुन गुबुन साइडआव थाङो बेनि थाखायनो माने दोरोदबाय थानांगौ फल' खालामनांगौ जायो आरो Come on, jump. Yes, show us more jump. Yes, very good, come on. Yes, come on, show us. Oh. Come on. We need more jump. Come on, jump. Yes, good. Very good. Jump. More jump, please. Come on. Yes. Jump. Come on. Yes. Jump. Yes. 3, 4. Yes. Oh yes. Oh yes, pass meter. Yeah. Go. इधर आ गया सारे के सारे Wow. Yes. Come on, jump higher. Yes. Woo. Jump. We need higher jump.
Jump, jump. Yes, good. Thank you. Jump again. Thank you. Jump again. Come on, yes, my boy. You are a great boy. Very good boy. One more, buddy. Come on, bro. Show us more jump. Yes. Yes. Yo! Yo, good boy. Come on, yes, yes. Come on, jump. Where is my friend? Yes, my friend, come on. More jump. Yes, here, you are here, my buddy. Come on, more jump. Yes, my boy, you're back, yes, now. Jump. Come on. Yes. Triba जोब्बाय नायखांबाय नोंथांमोनहाबो नुखाबाय ना डलफिनखौ दा हटेलाव थांफिननोसै बियो बस हस्टेलनि बस बिनि थ्रुयैनो आङो बुकिं खालामदोंमोन 90,000 इन्डोनेसिया रुपिया होदों आं बे ट्रिपनि थाखाय रावबो गैया माने आं हारसिंल' जादोंमोन बेनिफ्राय बियो दा फुङाव फैबाय फुङाव फैनानै माने दस्राजों रायलायना हरबाय जाबाय दाबो माने टाइमा वेस्ट जायासै आरो